Nupaduna Kana oirabano Tahaudri Kari Haikibanosu Nonglen Komana Pantaumanba Nasai Quidi Lap Lava Singlebak Amadagi Kumailam Damasida Tau Amagidamak Lak Sabani Adu boy Quidi Mafamasida Minauni Kangna Sanabasu Kanalaiti Yarabadi Pantaunai Koyasi Nungsibiduna Tel Matam Karamadi Changjapam Pibiudo Nupaduna Nonglen Komada Munne Yangunale Maga Puna Lakminabi Liklaiyangbina Munne Yangi Asita Ahanba Tengnaba Makoi Anigi Matawaduda Tumina Hakti Yangduna Laikri Nupaduna Yai Nakoine Pagi Sida Laiba Adubu Ipadi Nomugi Suraga Sabamini Nakoi Pagi Asida Laibadi Hauba Hauta Tida Saranongda Minabatari Liklaiyangbina Ipa Adugidi Thoina Kandi Ipana Sangjapam Pibiba Simu Aikoidi Masidagi Hena Thoina Penjaba Laijadi Nonglen Komana Nasa Aikoigidamak Ipana Pamum Tingbibasi Nipaduna Haipari Imom Anigi Koloi Minglendi Kari Kawi Nonglen Komana Aigidi Nonglen Komahaina Koloi Pantau Liklaiyangbina Namum Oibi Aigi Mingdi Liklaiyangbina Haina Koloi Nipaduna Pari Imom Anigi Koloi Minglena Sisu Ningti Jari Nonglen Komana Ado Pantaugi Koloi Minglendi Nipadu Ngaiha Khanjanai Masagi Maming Ado Maha Kaurabani Kanamatana Magi Mingasi Pauba Hangi Basulaiti Aduba Hanglak Pasida Mahak Namasagi Maming Asi Ningsingduna Masilagi Tapna Hairari Nipaduna Isasa Napaigi Mingdi Komba Haina Koloi Ngasi Nipasina Koloi Minglen Hairliba Komba Asi Kana Oigani Matamna Purakadaba Tungi Taudok Sinda Soidana Kangakadabani Haujikti Ayuk Aduda Komane Liklaiyangbina Wamadi Nonglen Komba Ado Sangjapam Piri Kangpok Sanglugi Manungda Sangmaga Lam Lapna Lakpagi Makoi Singado Waram Lagani Haidana Tara Sak Thongnaba Tawi Aduba Liklaiyangbina Kombagi Mahus Sinduna Sakum Maduda Sak Thongnaba Thaurang Tauri Komana Saba Long Ingi Maong Yengduna Nonglen Komado Ayuk Dudagi Mateng Pangba Hawi Yengbada Haiba Tuba Nonglen Komani Komagi Matautam Long Machin Tumbado Sari Liklaiyangbina Yamna Hainingna Kengoi Manbado Loiduna Tara Sak Thongi Khan Singpudagi Sing Ongi Tawi Laibakna Saba Singpu Aduda Khut Ek Thingjinbaga Tara Sing Asidi Haujikiti Chara Farani Adubu Horen Numidangidi Sara Fagadaba Mandri Ibung Nonglen Komada Soidana Tanaragi Ipa Sigi Makada Laklaga Aikoini Yetlabani Ipa Sidi Nomugi Suraga Tara Sindam Libani Mangondadi Sara Tokadabani Adu Amuktada Aikoina Sindam Badauri Pare Ai Ibung Nonglen Komaga Tanaragi Haujikidi Thonglagi Ibung Asisu Tara Saklam Magani Asi Khaladuna Liklaiyangbina Lairang Dumai Hauduna Tara Sak Sapuado Tangat Kri Wakaldadi Nungaijadi Aha Lasina Karibo Kalambani Lairabada Lai Sangi Haibado Soidana Kalam Nagani Tara Sengsu Sapu Mai Saubaga Chujin Kri Aduga Sak Ado Maihak Sawalava Matung Lairang Mapala Duda Yairi Esang Thongna Masadu Ahing Tumlaktaba Kariga Lairang Mapala Duda Jingsingduna Uiri Famna Khu Sauduna Ngaihak Nungaina Uirambadagi Tumtha Kibasu Kangaudri Nuzagi Mitnani Yado Hek Ushinbaga Lairimbi Amamagi Mangda Kumnang Panek Set Lep Ari Imam Hakna Imom Tara Sakpu Thong Libi Imom Oibi Akhomna Oiduna Khomsin Biraki Araino Oiduna Laisin Biraki Nasa Kada Naran Kada Nabi Manama Aina Tara Landu Piramlagi Ningol Oibi Nangna Sare Pising Set Ngasi Korong Nong Thongba Tara Sak Asi Lairimi Nama Aigi Ifam Asida Kasira Uko Lato Namada Tara Sak Hab Adubune Imom Namangsaunana Nama Aigini Tara Sak Katrignai Funga Lairu Ama Laibakna Singdum Sana Sakum Sigi Haurei Nungsu Pangbada Saru Nama Aigi Kupam Yana Aduga Kubam Maduda
nama aigi tara sak ado kala uko adum na katlabadi nama aina ahom nu oiduna humjin biraklagi hauro imom khomlen mi kap thuklo nabi manama lairai ma imoinu haibi taibang yumbalon taklibi nama aini langon yambi nama aina imom na singphu asida tara seng thandri haiduna wabado nama aina imom nagi koktaktagi awa pulam ado thangdabiragi asi hairaduna imoinu imado singu mapok selam labamatung lairang maparada changsinkhri liklainu ado khomlen mikap thoi liklainu na aidi ningai duna lairang mapala sida nungai na tumfam irai laitabagum tara thongni haiba kaw makhai tumkhun taluredana ngai ko hausikta aigi manglanda lairimbi ima ama laklaga hairamba mayamado ai ima mana hairamba singado loina ningsingi amata fauba he kaudi lairimbi mana hairamba singado ai tauragi asi khalladuna liklainu ado laiba khara lauraga funga lairu ama semli aduga fajina akoibado wai taithokli wai hek taithokpa loibaga tara saklu loibaga mapa sanari lato namada chak ado thadokli usan maira ama samkatlaga khuru khudakun mamin usinduna funga lairu aduda khubang sangjau tara lonaduna ashumna haijarai ngasi namum aina poirei tamda ihana na lakpa kumlakpa numit asigi ayok angan basida funga lairu asida tara sakpu kasaba yolaba kada kanbiyo lalaba kada ngakpiyo tara si kasaraba mongba sagai asigi pangkak oiraba yumasi pukai langai thanna wata padaba ngamjageko ashumne hek haiba loiba nangdringai imoinu ima ado liklainu gi mangda harau monok lepdari mana hairama sinthado mafung phane liklainu aduna panglabasida ima ado penbiri funga lairudugi mathakta ima mana famtengduna lei aduga ashumna hairi khumal lamdamda kaithel karibi kaithel lairimbi hipubi yaipubi hikubi yaikubi lairimbi pumnamak aigi nakta khongdoiraklo aina lairibu mafam asida lairimi nakhoi asi sana kaithel karu law sana kongoi lupa konyai kotharu law pari imom niyonba in lo tare senja piduna lehelula o ashumna imam hakna hek khaibaga kaithe lairimbi imam adi magi mata lairimbi khongloi atai singado taraduna liklainu lairiba mafam asi tana yauksilai kaithe lairimbi imam adi lairimbi ima atai singado makoi singado loinamak loinaduna saba loiduna khenduna thamliba long in marak aduda phamdengduna laikhri adumni hek laikhibaga taibanget ki lamdang oiba ipari oiba oigi lamdang oibi kayama tare senja podna lairimbi singasina kaithel karakliba mafam masida in long laini haiduna khombagi sida khongdoirakli lairimbi singaduga loinaduna imoinu imagi in khusingli singbagum pigi sahum suppagum chopsinkhri akhomnu khomjin tasilli arainu na hi yaila silari nahan makhaidi sitpoi sitaboi taduna laiba long in kayado minna kupasida sanaba mamalda kaithe lairimbi imanasu thauja lanbu kubibadagi loina maksitkri nahan makhaidi long amayon bada sitnaba hotnabada asuki matik awaba amani adobu ngasigi numit asida singu mana thaujan biba numit oina thokri khombagi damak khomanasu magi pukning asida nonglen khomba amadi liklainu sangakpa asi afanungai matangda hi yayen balakpu oina khankhri lairimbi singaduna thaupangna ayuk asida tare sinja aduna mayol chonglari haujikti lairimbi singado magi mathau loiraduna khoyum lairam lenda pangkhri liklainu na thongba tara sak ado makoi ahum puna saminari phangliba tare sinja aduna awat apa menge khan khumal kaithela duda khombado tara saba toklab matung ngai hak potharaga kaithel pangkhri nonglen khomana isan kharai thonga lanba yadiko nangdi ngasi phawbadi nyuma sigi manung asida lelo mafangi fibam amatadi yamthoklo khigi nangi senglau sak asi ligla yang biaduga masak sak manari banina
ka hena maka phongbusu yakiroi madu khangna satsiko mikup amada ikhang khangauduna yeknaba amana hekta mangduna tragana tungda landarakpasu yaribani liklai nuna ho ibung nasan ibung na haiba injagi kharai thungal se lanjaram loigi adubu ibungsu leibak asigi ising nungsiti phibam si khangdok pira uko nonglen khobana hoi aisu khangdoraknaba hotnagi adudi ai salukhigi liklai nu mangol masa aduda tumina leptuna lehauri nonglen khomba satkiba maikai adu yeng nonglen khomado konthong wangmada midyeng tamkri liklai nu na ise nangbu fanglaba panthau nangbu fanglabadi liklai nu aigidi awatpa leiraroi he nongdamba ibungna satkibasi amuktadi lamjing biyoko somdana amukam dauri numin asimagi ayu asida Liklaiyangbina do yum maduda kanamata leitaba tanja yengduna ayang leima imagi kabok hap phiyomado yepsinjai singlau sakto ontokri Liklaiyangbina aigi lambi lamhangna bagum thokli yeknabana khurau thangba nomogi asum henjelai adubu aigi tawgadaba silam sinthada ayetpa akaiba piba oina thoknari pangi khaliba thabak asi ngasi faubada pangdri kuiraktre yang hirelgi kumaisu adubu aigi khol asida ibudau tubi lairen pakhangbagi masadagi hurakhiba sanamuku adu haujik faubadi khudum chanba ngamdri khuman makhaina ngamanbasu yadi ai lambi amadi thiba tai ibu khongnangi khutta lairiba lenmaku adu karamba phibamda thamlumgadabano ai yamna khangningi ngasi khuman konungasida panggadoribasi sauraba isai nungmai thauramasida aina miya mangda thagol tawgadori numit yungba matamda senglai luwang moirang lamdam singasidagi mingsat naiba miyoi kaya amasu khuman lamdam asigi ningthau konungasida tillagadori ngasi pangthokadoriba kumai asi isam samba kumai dinati tambanipa pena khongba taretna pena thagol tawduna nupi ai ithandana khunung isai sakadoribani ngasigi tanja asi yamna sari masi manganba yadi humbatai thibatai lenmaku ado asumna loiba naidraba wakhalna khanjilurabada Liklaiyangbigi masilda wahaigi sauraba ipak irelama oirari ngasi khumangi konungasida inatki oiba isai nongmai thangta utuna khullang isai khonung isai sak leibang ningthaugi mangda miyoi kya ama magi haijaba puthokuna saruk yagadori Liklaiyangbina khanjai magi isai asina mayamdagi ihen heli magi thauram hek loibaga tanja yengtuna lenmaku ado fangnaba thiragi khankri wakhalna lumtharabi Liklaiyangbina do fijet leiteng loiduna khuman konung fangnaba thorai ayang leima ima do chena ningjai miya mangda sophan bidaba adubu sana khanjaribani Liklaiyangbina do ngasidi laiba kayadagi khongdorakpa anga mathau singamadi athoiba mithunglen singdugi mamangda moirang kanglairol ado saisaki haidana khankri leptuna lakpana khuman konung yaurari pena masa samu aduna mabu khorang ngaiduna lairammi atopa pena khongmani pa taruk amaga haujikti nungthil po matamasida khuman konung asida akhanaba mithunglen luang singlai moirang amadi khumal lamda masigi ina kaira khunba kaya amana khuman konung asigi laiteng oiri phingau phauri haujikti loisang masa amana lauthorei ngasi korong numit poirei ata amadagi khongdoirakliba anga mathausing anakpa arapada laiba miyoising Liklaiyangbina khuman ningthaugi ayabalo ngasi pangtok saba khumma leibaki akhannaba khumai lairol sairol khusinajari ahan wasidagi midyeng tabirasi khuman lamda masigi mai purak libi hendongna saktak lodragasu mayamna thoina hena khangnarabi khonung isai sakpi tamnarai lawbirasi tamnarai mafamdagi moirang kanglairol thoibina loikaba napada somlang yan samlang koi kaknabi amuba samlang aduna ningdu yaibi tara marini panba thajigi maithong ngamjabi itiliba miya mangda pena khongba singaduga loina duna thawal haurari tamna manbi khonsel aduna tamna regi saklonda nungsiraba khonsel aduna khonung sairol sesakliba
leiba kayadagi lakpa anga mathau singado pungau ngawi isai saklibi nuja sidi hainai mahai mahai thamoida hakachaba hotpagum phauri adubu ngasidi khumaning thawado mahau saga manadi nahan makai faudaba wakhal lamada ngasidi phauba hauri nipa oibigi haunasa mapongning warak pangamdraduna masa nupi thire kawba kai taloi twin tamgi nupi lolagi hiyang hirelgi hidana ba loibaga khunung isai sakpi silau khuma leba ki lemrin bi phamthon haplagi ningjai fajabagi mapa leitrabi ligla yangbi aduna tamnare gi saklonda isai ba sakpadi taibang thamoi sumataba ngamdi mana sakliba isai gi mayek singaduna ahingba amugum haugjimak mitmangda masai bima thoibi ado mapu nai jahanbaga dolaitong sembi kabo marai pungdagi loibu kumlakpado malida sakliba sayek sizinariba wahai aduga hairobadi pungning singsin khibana khumaning thawado magi mitaligla yangbi ado moirang thoibi oina urari aduga mahaki masa asida khambo oigedra khallaga kege nongban kongyanba oina urari onthokpani miyoi bai khogi wakhal haibasi karigum wakhal amada thawa yauna lopsinba khallorabadi ai sasi hektamak chongthore I haibado khumaning thauda tauribasi magi tonganba taibang pal amada puduna chati tonganba taibang panaduda khumaning thawa amadi likla yangbi ado likla yangbina moirangi thoibi khumaning thawaduna kege nongban atha kongyanba top topa taibang pan aduda ani ado ashumna tauri thoibina dolai tongduna la I nongban obada dolai dudagi kumthara I paimalok sing saubi thoibi ado nongban lakpho obada nuran mita nungonbi khoirom momon minok nok launam langbu thaktuna thoibina itai nongbana masai bima natai nongba laksari thoibina nanau leibak saubina senbi kabo mirai baktagi khongkap narai thangjerakpada yangdau lambi lama khangda ningol bungai biramasi onthokna nungai jakhrida koitai ashumna awayakhum tauduna wari sanari thoibi mabu fagadabagi launam tawba laklibani haibado khangjari karamna nongban magi khuttagi nantoksigi khankhri thoibi amadi nongbanado saurana piba hairang saminari ikang khangaudana hairang adu sarobadagi thoibi adu kabolai hauginai kabolai hauba fanaba langoi sagol karubi tonggi hairari nongbana dolai tonghallaga thoibina langoi sagol tong asum tawna thoibi adu yak tawsinaramlaga langoi sagol adu singai pat yaunaba thona yangna thaukhri nongban thoibina senkhibado dolai digi chongtharaga tanara I matamduda khumaning thawado angauba amagum soiro lola I ngaikho masai bi mathoibi yangoi gi khurji singkhatpiu masadu humang kangi mitsna ani makpina pungchot yamna awaba amadi phawrami matamsida angamba amana khumaning thawda onsinduna kaura I ining thaw kayobiragi isangam bidrabra ining thawbu kayobiragi amuktadi haibiyo ashumna angamba amana mabu hanjin kaurakpasida osina sin tari adumna kaurakpagi mahak wakhal tari miyamna khubagi makhol tare I ligla yangbina khunung isai sakpado loiduna lairamli miyamna mabu thagatnariba khumaning thawna kashu tawdida angamba amana ai nanai ai laiji sing lawjaroki ining thawi thaknaba asi hairaga angambado chatkhi khumaning thawna oh aigi wakhal oireko manung hanjina aidi tamnaragi wakhalda tawduna lairedana isani sasi kege nongban atha kongyanbado oina uredana onthokpani dako nungsibanangi mayai asi apam nungsigi mai asina thamoide hek sukhiba matamda wai duna sai haibado sumbi adubu ai kege nongban atha kongyanbadi khak oiroi hiyang hirali kumai loibaga tamnare yasibu khuma leibak asigi leimarinbi phamthon aina soidramaki haplagi masi ningthau aigi lengraba wasak ama oirabani khuman pokpa mabu panduna aina wasak libasini ashimna khuma ningthawado charang khoirang nai anga mathau suna tenbana maram oiduna haugotuna heksat pa yadabanina phamba langduna lei
Magi mamittadi fajabagi lairenbi tamnaraini. Tamnaraini hek loibaga mathangi thagol loyaduna thagol ussari. Khulang isai nipa nupi khongpa naduna awai khum taunari. Mayamgi mittadi mahak asi tamnaraini. Adubu nunglonadi mahak Liklaiyangbini. Wakhalda khalai. Ipu khongnangsu harau mathoika isai nongmaida gruptuna tan thaduna laikri. Khuma ningthau amadi magi khongloi singasisu matang sari. Aigi thabak thauramado mai pakna pangthok hauba yari. Asi khaladana Liklaiyangbi ado ningthaugi aronba watana famkha adomda satki hek tahubaga tunglomdagi nipa amana amukta ngaibikho. Liklaiyangbi mamayado onthori. Sirol fizol ningthina setlaba ina kaya khullaba famnaiba ama leptuna laibado uri. Yengbada lebak amagi angamba famnaiba amadi haibadi mahak irai laina khangjari. Liklaiyangbina kari takpigadabano angamba nipa aduna aigi iming loyangamba kawi. Luang lebaki angamba oibani. Luang ningthogi naksinaba mini pana pamumni hairabasu yari. Ai isagi sak asi taksabani. Ibi mada hangan ningduna ibi magi mingadabu tamnare haibanatra. Liklaiyangbina angamba tamnare haibani. Loyangambana minga sakasi onthokna sanakreda. Masak singasi hekta loinamak lai masa marida. Warobadi yadi. Isai saktrabasu sak aduna adum chaba yari hairiba. Nasak aduk fajaraga. Isai saktoi sarok aigi taloi atombi oiru laudana. Nungaina thamige. Liklaiyangbi loyangambagi wahai aduda masadu saunninglabani. Ping lawi adubu noklaga aisumna hairi. Adum nati oiba isai jagoi thangta maramasida kari khanglagi kadai fauba mamutana khangbiragi aigi wahang asigi pakhumdo amukta hana pibiyo. Loyangambana masidi miyoibagi nungainaba awaba kokthoknaba mikki kumai oinaba semkhibani. Liklaiyangbina adomgi wakhaldo lali ena lainingasi nungsibiduna khunung isai saktuna miyamgi thagol tawjaribasi kumaigi natti. Inatpu nungsibiduna khulang isai amadi khunung isai sakjaribasingasi adomgi khoini yengliba mityeng aduna lana ubiduna aranba mawongda paukthokpiganu. Loyangambana masidi mawong amanini wakhal laibi maisaugi puksel chenbi oiriko. Laibaki angam mathau amada nangi si takpi tambiriba haibadura nangbu isai kaino khanglabo yamna haikibagi mawongnini. Noigumbi hanthaba thaki khunung isai sakpi kaya asi laiduna sizinaba ngamba aini kauganu. Liklaiyangbina adom leibak amagi angam mathau oirambadi yai adubu aigi imisidadi adomsi ngangthorakliba tabada tu sunglaba wahai wata singasina adom kanano haibasi ai masak muna khangjari. Nangna inat laininga mari lainaba isagi natki pukaibu laibadi natik natti. Isai haibasi malem lai semlakpada laining thauleini kaya amana saisak sairol naina saithaduna saisakna malemsi semkhibani. Isai haina kaukhibani. Nangna pikningai palem namaduna namdapo isai saktuna nangbu sumlakhibani. Nangbu pokpi palim namadu lairamgani maduda mamutana hangbiyo. Isai haibasi karino akupadu khangninglabadi hangbiyo. Loyangamba khupak adu Liklaiyangbigi mamaida thagi khan. Loyangambana masigi ikai khangdabi saukatabi asina ai imagasu pandanaga tawri. Nangumbi khulang isai sakpi khunung sangminang amana aibu sitababusu tawriba. Asi hairadana Loyangambado khupakna thagi tawi adubu tharakliba makhut ado tap launa fakri. Liklaiyangbbi aduna nangbu pokpa palem namabu ikai khumnabagum khunung isai sakpi aikhoibusu ikai khumnaba tamiyo. Khunung chubi aikhoinani haurakliba mirol khudingma asi isai saktuna isaigi mayak amadi sayaksi maihorolgi wari kaya ama liribasi. Nanggumba haibong manungda leiba tumit amada onsinduna ainu wa sangna ngangluraga karibo kanaba fanggadabano. Ado ngasidi ngasi oire matungda asigma thabaksi angamba ama oiraga tawbiganu. Matungda aibu singnaraklabadi nangi namaido lebak miyama mangasida chopke khaktani. Tangza maithong adu luklaga nayum lamdamda hankiba nungaiti
ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗꯀꯣ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯌꯥꯡꯉꯝꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯂꯥꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯩꯊꯪ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯌꯥꯡꯉꯝꯕ ꯏꯃꯤꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯨꯝ ꯏꯅꯥꯠꯀꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕꯒꯨം ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯠꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯂꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯋꯥꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛ ꯍꯥꯡꯖꯤꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤꯅꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯆꯦꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯣꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯔꯨꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯤꯅꯝ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ